Na promé lugá e ta omití di bisa bèrdat. Òf laga mi pone krioyamente e ta gañando. Anto esei ta un kos ku ta konsumiendo mi pasobra manera ku boso a haña biaha pasá nos a manda email bários biaha pa reunion i awor den mi reunion aki ta bisa sinta ku nos shete biaha. Nos nos a pidi e reunion, nos a manda email cuatro biaha pa pidi den diferente tem periodo nos a manda pidié y el e no a cos cu nos. E ta bisa cu e sinta cu nos varios biaha y esey no ta berdad. Ba sinta biaha pasa cuenta di e bo ta bay haci presentacion pa e Universiteit van Aruba e ta bay haci un studio y despues ba yama nos bek pa nos wak kico ta e resultado dje studio. Ba bin den e mesun reunion ba bin ku MB pa vestimenta y that's it. Nos no tene nada mas di dje. Cierto cosnan e ta papia di e hulpchauffeur, hulpchauffeur. Hulpchauffeur ta tijdelijk. E no ta un vaste job. Si tin un hende ta mas bisa e ta e ta un part timer. Ke men e no tin e derecho mesun derecho ku un doño di vergunning. Di e ultimo ke el a papia kinan tambe ke ta bisa ku awor el a bisa ku nos ta hasi desòrdu ta nos sinku so ta kinan kon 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 e por kategologa ku nos ta hasiendo desòrdu bo manera dus i e ta puro na gañamentu e ta e ta puro na gañamentu e bo ta bisa ku si ku e bo bo por sigurá e outo haló meneer e lei ainda e ta sinku. E no e no ta e no ta realisá esei ke e lei ainda ta pará na sinku. E MB no por pasa over di un lei. Bo no a zòrg pa esei a wòrdu hasí. Bo no a i ku ken su su ku kua studio òf ku kua input òf ku kua referèndum bo a hasi e desishon ei. Pero bo no a hasié. I awor ki bo ta perhudikando nos tur? I bo ta bo ta gañando aki den ainda atrobe. Ora nan hasi bo pregunta bo ta kontestá otro kos. Nan di ku bo lo ripití e mesun pregunta pa bo kontestá. So e ta e ta un hopeloso zak. Ya. Naturalmente e tema tambe ku a bin dilanti ta over e extra verguningnan ku ke duna. Kon señora ta mira esaki? El a bin esaki ta bin kuné pasobra mi ta wak. Pa mi anto e ta buska manera di haña simpatisantesnan ku nele, pero no tin hotelnan nobo ainda, ta tur ta den konstrukshon ainda. Ke men di kua estudio, ken a ken si ta DTP a a duna bo advis, ta e mesun DTP ku a hasi fraude den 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 par di añanan pasá. Ke men ainda bo tin e mesun persona einan ku no ta no ta trahando su trabou manera debe ser, pasobra bo a laga. Autonan ku ta personenswagen bai awor ki taxi ta usando bus, kleine bus i grote autobus i tin hende ku tin o ku ta usando personenswagen. Bo tin tur kos bruhá den otro. No tin kontrol, no tin un richtlijnen, no tin nada. Awe ta un dia joke pa mi, pasobra mi a bin aki na pèrdè mi tempu, anto lokual mi ta wak ta puro mentira, e no por kontestá ningun pregunta ku nan ta hasié. E ta por drai rònt di dje, splika mesmu ku shemi lo bia, kambia na niun momento e no ta kontestá pregunta. Awor e na hasi e pregunta, si un taxi haña aksidente, haña den problema, ku ta karga mas ku sinku, anto lei ta bisa sinku ken ta responsabel? E no por kontestá, pasobra lei ta lei. Pasobra anke bo ta bisa ku bo mester tin un seguro ku ta kubri shete, e seguro por keda sin paga pasobra e ta bai segun lei, lei ta bisa bo sinku. Si ta e realidat ku tin. E ta papiando di yen kamber, shonnan. Tur e kambernan ke ta papiando di dje òf a hasi e pregunta tambe kuantu A-wagen òf kua A-nummer ku tin riba Kompania di VUAG no por kontestá, e no kontestá niun, pasobra e no sa, pasobra no tin kòntròl. Si bo tin kòntròl, bo tin sa mas o ménos kuantu A-wagen, V-wagen ta usa riba kaminda. Bo no tin nada esei. Tur lokual bo ta papia di dje kuenti ku e vacation homenan, e Airbnb-nan ku ta usa, ku ta hür outo ku esei, esei no ta V-wagennan, kompanianan di kompania di V-wagen. Bo ta papia nan hasi e pregunta eksaktamente kuantu V. Kua rental nan tin ku ta usa A-wagen si tin un suma di dje? E no por kontestá. Te awor aki e no a kontestá nèt nèt nada, pasobra e kos ku ta, bo ta mira bon kla ku no tin un maneho. E no tin kontrol riba maneho, ate ta gaña konstantemente. Ta yama mi wak un hende yòn asina den polítiko ta gaña asina hopi ku bo ta gar'é.